Сергей Меняйло раарфӕ кодта регионӕн разамынддӕттӕг центры кусджытӕн. Центр куы байгом, уӕдӕй рацыд дыууӕ азы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын радта бузныджы фыстӕджытӕ, фӕнысан кодта ведомствойы кусджытӕ ӕнтыстджын ӕмӕ пайдаджын архайд ӕмӕ загъта фидӕнмӕ нысӕнтты тыххӕй. Регионӕн разамынддӕттӕг центр дзуапп дӕтты цӕрджытӕ ӕмӕ паддзахадон органты хсӕн бастдзинадӕн. Дыууӕ азы дӕргъы бакуыстой дыууыны фондз курдиатӕй фылдӕрыл. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй регионӕн разамынддӕттӕг центры руаджы ӕхсӕнад цӕмӕй тыхсы, уый тагъддӕр рабӕрӕг вӕййы ӕмӕ фарстайыл ӕвӕстиатӕй бакусынц. Я хочу сказать вам слова благодарности, да, за то, что все-таки вы большую работу проводите. Да. Молодцы в этом вопросе. Вот когда мы с вами совместно все-таки эту работу в том объеме, в котором необходимо, наладим, да, мы сейчас делаем там ситуационный центр главы, куда будет стекаться вся информация. Вот вы тогда станете одной из составляющих этого центра. Тогда просто работа перейдет на более высокий и на новый уровень. Мы очень старались 2 года выполнять свою работу достойно. Нам очень приятно, что нашу работу оценили, оценили так высоко, что глава сам приехал, нас поздравил с двухлетием. Будем стараться продолжать в том же духе и наращивать обороты.